2022. Ñu dơ̆ng đuaĭ nao kơ thŭn bhang mrâo. Snăn hmang hmưi kơ jih jang drei hmâo lu tơlơi suaih pral, laih anŭn hmâo lu tơlơi čang rơmang hlăm jih jang bruă ngă. Yua drei tui duah tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga drei ti ala dăp ngư dih. Yua kơ yua dah drei dŏ mbĭt hŏng sa boh kơnuk kơna jhat kiă kriê ƀôn sang Đêga drei ti ala dăp ngư dih. Msĕ si sa boh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội, plah mơhiă lŏn ala ană ƀôn sang Đêga drei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh ră anai hin. Ră anai hin ñu hmâo 47 thŭn laih diñu kiă kriê ƀôn sang Đêga drei ti ala dăp ngư dih. Bŏ hŏng tơlơi jhat ƀai, amâo hmâo brei tơlơi êngiê kơ tơlơi đaŏ sĭt ôh. Lu sang Aê Diê ană ƀôn sang Đêga drei hmâo, msĕ si pul sang Aê Diê Công giáo, jih kơnuk kơna Yuăn klin diñu bi rai. Dŏ anai kâo pô ƀuh sang Aê Diê ti ƀuôn Khŏp, ya, xã Ea Bhôk, ƀuôn Kmar. Phŭn ti sang Aê Diê dơ̆ng mơ̆ng anŭn Prăng. Diñu kăm ghă tah, laih anŭn ñu ngă anôk rap. Mdah phim, kâo dŏ bi dơr, laih anŭn ti ƀuôn Hra Dŭ, ñu hmâo sang Aê Diê mơh. Ti ƀuôn Hra Dŭ, sang Aê Diê Khŏp, sang Aê Diê Công giáo, ñu tah, ñu ngă anôk mdah phim. Mrâo ră anai hin ñu lŏ mkra sang Aê Diê, mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga drei ur krao, thŭn 2001, 2004. Anŭn yơh ñu lŏ brei tơlơi êngiê ƀiă ƀiă kơ phung đaŏ Công giáo, tĭng kơ Khŏp anŭn. Ñu brei ƀiă ƀiă. Bi phung tơlơi wĕ sang Aê Diê Khŏp mơh, ƀiădah sang Aê Diê klah, msĕ si sang Aê Diê phung đaŏ Ha Mom anŭn. Ñu laĭ đaŏ kơ Fulro, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, ñu amâo brei tơlơi êngiê ôh, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng. Đa amâo dưi lŏ wĭt hlăm ƀuôn sang ôh, đa hŏng luč liê hlăm sang war mnă, anŭn jing sa tơlơi ênguôt kơ ƀuôn sang Đêga drei. Bi pul sang Aê Diê tơlơi mrâo mrang jăk, sang Aê Diê Tin Lành, ti krah ala dăp ngư drei. Sang Aê Diê hơjăn ñu amâo brei ôh yơh. Yuăn laĭ Hội Thánh Tư Gia, Yuăn laĭ sang Aê Diê hơjăn, ƀing hơjăn ñu amâo brei mơtam. Ñu laĭ kơ drei hmâo tơlơi mĭn čang bi mlih, čang bi rai kơnuk kơna diñu. Sĭt nik jih jang tơlơi anŭn amâo hmâo ôh, ană ƀuôn sang Đêga ah. Jih jang tơlơi diñu blŭ anŭn jing tơlơi luar, tơlơi mgưt. Ñu dŏ mhưn mdah hŏng hlăm tač êngao, mdah hlăm truyền hình ñu, ñu laĭ wĕ ñu kiă kriê ană ƀuôn sang drei jăk siam, ăt mñai, ƀiădah jih jang tơlơi anai amâo hmâo ôh, amâo hmâo djŏ msĕ si diñu blŭ ôh. Bŏ hŏng tơlơi ư̆ êpa, rĭt êrin ur krao, ană ƀuôn sang Đêga drei amâo hmâo asơi huă djăm ƀơ̆ng, bŏ hŏng tơlơi đŭm nư klei, lŏn ala ngă pưk hma kăn hmâo, anôk mdơ̆ng sang kăn hmâo, dŏ phung hđeh mrâo mrâo ƀu dŏ ung mô̆ amâo hmâo hộ khẩu, amâo hmâo giấy khai sinh, đa kơ anak čô ñu amâo hmâo ngă ôh, ƀiă jing drei hơdip hŏng diñu wĕ bŏ hŏng tơlơi dleh êdi. Tơlơi găl drei, kơ tơlơi jing mnuih jih diñu tlĕ mă. Quyền con người diñu cướp đoạt jih, Cộng sản Việt Nam anai. Jhat snăk diñu, diñu amâo khăp čang kơ ƀuôn sang Đêga drei ôh. Amâo djŏ drei phân biệt chủng tộc ôh, chính diñu là phân biệt chủng tộc hŏng drei, kah mbha, djuai ana hŏng drei, drei amâo hmâo kah mbha ôh. Ti krah ala Việt Nam, drei ƀuh ană ƀuôn sang Đêga drei hmâo mơh hĕ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ amâo hmâo ôh. Pơtơdah drei čang lač anŭn msĕ si Yuăn ñu anŭn wĕ, ñu hmâo lu êpul sang Aê Diê, sang Aê Diê Tin Lành ñu hmâo lu hệ phái, diñu hmâo tơlơi tự do ƀiă, ƀơi ană Đêga drei amâo hmâo ôh yơh. Msĕ si phung Cao Đài gơ̆ đaŏ kăn hmâo tơlơi êngiê, phung Cao Đài gơ̆, phung Khmer Krom gơ̆ amâo hmâo tơlơi êngiê ôh, phung Phật giáo gơ̆, ăt diñu ngă jhat, ăt diñu čăm, phung anŭn arăng chấp nhận là người bản địa laih, hmâo hla čim gru laih, ti UNPO dih. Ƀiă, hmâo mnuih đại diện laih, hmâo tiếng nói laih, ăt diñu tŭ juă mơh. Ƀơi drei ană ƀuôn sang Đêga drei ka hmâo tiếng nói ôh. Êlâo dih ơi khua Sơr Kơk, êlâo dih dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2003, rơjap ñu hŏng truh kơ 2016. Laih anŭn, mdai hlăm tơlơi ran, hlăm bruă, jing lŏ hmâo mnuih lŏ blŭ tơ anăp ƀut ala čar ôh. Snăn. Snăn jih jang hdră êlan kâo blŭ anai kâo čang hưn mdah kơ jih jang ană ƀuôn sang Đêga drei dôk hơdip ti ala dăp ngư dih. Msĕ si mrâo anai drei lŏ hmâo êpul ti čar Amêrik dih, msĕ si êpul Đêga Central Highland. Snăn jih jang tơlơi truh kơ diih hlăm ƀuôn sang, diih dưi mơĭt kơ thông tin kơ diñu kơ anŭn. Laih anŭn tơ ñu dưi hưn hŏng quốc tế, hŏng Liên Quốc, yam ta tơlơi truh tơ ih lăm ƀôn sang. Wơ̆t hmei kơ čar Čăm anai ăt msĕ mơ̆n. Snăn kâo hmăng mơi tơlơi kâo blŭ anai brơi kơ jih jang djuai ania Đêga drei tơ ala dăp ngư. Laih anŭn brơi drei hmâo ai tiê jhŏng, đăm hmâo tơlơi ai tiê huĭ kơjăt kơmla ôh. Yua dah drei yơh jing mơnuih pô lŏn pô čar, drei mâo tŭm plah mhiă lŏn ala ia djuh pưk hma tơ ñu ôh. Drei kăn tŭm bi rai kơnuk kơna Yuăn klin lĕ mơ̆n. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo ană ƀôn sang Đêga drei mâo hmâo sang war, kăn hmâo phao tuang, kăn hmâo khăn ling lĕ. Drei hơdip ƀơi ŏng tơlơi nuh ênô, Yuăn lĕ trong sạch, Yuăn lĕ ƀiă, drei hơdip ƀơi ŏng tơlơi nuh ênô công lý, drei mâo hmâo tơlơi soh, drei mâo tŭm ngă jhat kơ tơ ñu, drei mâo tŭm krư̆ tơ ñu, drei mâo tŭm bi mdjiê tơ ñu, drei mâo tŭm plah mhiă lŏn ala tơ ñu, drei mâo tŭm bi rai tơlơi đaŏ tơ ñu. Tơ ñu hriê mơ̆ng dưr dih, mơ̆ng Hà Nội dih, tơ ñu hriê bi rai tơlơi đaŏ drei. Tơ ñu hriê čăm drei, tơ ñu hriê biêng drei. Tơ ñu hriê krư̆ drei, hriê kơđăl drei, drei luč mô̆, luč anak, luč ayŏng, luč adơi, luč amĭ, luč ama. Mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản, tơ ñu hriê bi rai drei tơ krah ala čar. Snăn brơi drei hơdơr, ơ ƀôn sang, ană Đêga. Drei jing rah kơtăk ană Đêga. Drei jing rah kơtăk Đêga. Drei jing rah kơtăk ană čư̆ čhiăng. Drei dŏ hlăm čư̆ hlăm čhiăng, lŏn ala ai tuôn drei. Drei ngă pưk ngă hma, ƀơi hŏng tơlơi jơk jĭn, ƀơi hŏng tơlơi ăt ñai, mâo hmâo tơlơi ư̆ êpa, mâo hmâo tŭm đuôm nư arăng ôh. Drei mâo tŭm đuôm nư arăng ôh. Drei kăn thâo čhĭ mơnuih lĕ mơ̆n. Drei hơdip ƀôn sang Đêga drei kơ hmư̆ yang ai ƀiă lĕ, drei hơdip mdê drei hơdip. Drei jah hma anôk anai, lĕ hrăp drei ngă anôk anai, 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, drei phưi anôk anai, drei lŏ jah anôk kăn, lĕ jah anôk kăn, ñu lŏ mâo ksơr, lĕ ksơr lŏ jah anôk anai, lĕ dlăk, drei lŏ wĭt. Drei ngă bruă nanao, nao sei huă mâo, djam ƀơ̆ng mâo, mô kơbao mâo, mnăm huă čŏ ai ba mâo, iâu ƀun jŭ ƀun ngŏ mâo, tơlơi gum gôp prŏng, Đêga drei đưm dih mơ̆ng kơbiă hriê. Mơ̆ng kơbiă hriê, mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng Đảng Cộng sản Hồ Chí Minh. Ñu yơh lập Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản ñu wĕ. Mâo hmâo tơlơi lŏ jăk ôh ñu kiă kriê, jih jang ană ƀôn sang. Mâo djŏ kơnơ̆ng hơjăn drei ôh, wĭt Yuăn ñu pô ăt ñu ngă jhat mơ̆n. Phung Công giáo, phung Tin Lành ñu ngă jhat. Ƀiă dah, ñu ngă jhat êdi amĭ ama kơ ană Đêga drei tơ ala dăp ngư. Laih anŭn kơ phung Kơmŏng, kơ phung Kơmher, wơ̆t phung Čam, wơ̆t Yuăn ñu. Ăt ñu ngă jhat. Phung anai ñu ngă jhat. Tơdah phung cán bộ, phung mă bruă hlăm kơnuk kơna ñu jing phung tham nhũng tham ô, sơăi ƀơ̆ng ngăn drăp. Kơnuk kơna sơăi ƀơ̆ng kơđeh rah ƀôn sang. Ƀôn sang yơh, msĕ si drei lač wĕ. Lŏn ala ia djuh pưk hma ƀôn sang, tơ ñu thu hồi jih, ƀiă. Dŏ phung mă bruă tơ jing ñu hŏng kơnuk kơna ñu, hŏng phung tơ ñu, sa arăng leh. Ƀiă ñu ƀơ̆ng jih, anai hĭ ƀôn sang drei lŏ hmâo lŏn ala ngă pưk hma ôh. Ñu mkŏ mjing nông trường cao su, nông trường cà phê. Msĕ si ti ƀôn Ia Măp dih, ƀôn Lang dih, ti ƀôn Pôč dih, ƀiă lŏn ala tơ gơ̆. Mkŏ mjing lŏn ala anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh năm 75 lĕ arăng dơ̆ng ngă bruă pưk hma lŏn ala anŭn. Ƀiă. Ƀiădah ñu ngă plah mhiă dơ̆ng mơ̆ng 75, hŏng truh năm 86, 87, ñu lĕ mkŏ mjing nông trường cao su, ñu lĕ čang bi mâo tơlơi đĭ kyar ƀôn sang, djuai ania Đêga, ƀiădah tơlơi blŭ anŭn jing tơlơi mơneč. Dră êlan ñu bi rai ƀôn sang Đêga drei. Snăn. Drei hriăm hră mơar msĕ mơ̆n. Ñu brơi kơ ih hriăm, truh dơ̆ng mơ̆ng lớp 1 truh 12 kơ, dơ̆ng mơ̆ng hai đại học kơ, cao đẳng kơ, ƀiădah ih duah bruă gleh. Ñu mâo brơi ôh. Ih hmâo 200 triệu, 300 triệu. Gơ̆ lĕ hlâo hŏ, bơni hin 1 tỷ, ih lŏ blơi mthŭ gleh mơ̆n. Drei ƀuh drei, nal tuč drei, jih si ngă drei jing. Jih jang amĭ ama tuh yuh kơ drei hriăm hră mơar, dơ̆ng mơ̆ng lớp 1 truh 12, dơ̆ng mơ̆ng 12 truh đại học, jing ai mang, ih ƀuh yơh. Bằng cấp không có giá trị, Yuăn lač jing lŏ mâo ênoh ôh. Anŭn drei lĕ drei hơdip hŏng kơnuk kơna cộng sản, kơnuk kơna klin anai wĕ gleh snăk. Mâo djŏ čang blŭ, čang bi rai tơ ñu ôh, djŏ blŭ, čang bi mdlưh tơ ñu ôh, yua dah blŭ anai hŏng tơlơi sĭt, tơlơi klă, tơlơi ñu kiă kriê, mâo hmâo jăk, mâo hmâo siam. Ih nao kơ hma, ñu gang nao kơ hma mơ̆n. Ih nao kơ lŏ, ñu gang nao kơ lŏ mơ̆n. Nao msĕ si ti ƀôn Čuê anŭn, drei ƀuh klă kơ ƀôn Čuê. Ƀôn Čuê nao kơ lŏ, wĭt mơ̆ng lŏ dlăng ia mdiê, ƀiă cảnh sát giao thông ñu ñŭ truh pơ ƀôn. Ih ƀuh yơh. Truh ƀơ̆ng ƀôn anai wĕ, tơdah ƀôn sang drei wĕ iâu ơt, mâo hmâo jhŏng, mâo hmâo jhŏng bơ̆ng găl, mâo jhŏng blŭ hŏng tơ ñu. Ñu srăng mă êdeh drei, laih anŭn ñu srăng phạt prăk. Gơ̆ dih djŏ tơlơi phiăn wĕ, tơdah drei lač wĕ ñu là một công an giao thông drei chấp nhận yơh ñu jing sa boh kơnuk kơna. Ƀiădah bĕ ñu dôk bĕ djŏ klei bhiăn drei lan prŏng, si ngă lan prŏng, dah đường ih nao thị trấn, dah đường ih nao thành phố, dah đường ih nao huyện anei huyện dih, djŏ ñu dôk ñu gang, huĭ soh luật giao thông pô đĭ deh. Bơ anei hlăm ƀuôn sang drei ñu ñŭ hlăm pưk hlăm hma drei, ƀuh yơh. Ñu ñŭ hlăm pưk hlăm hma. Yua dah si ngă drei lač, ñu čang kơ prăk. Ñu ƀơ̆ng ih rah kơtăk ƀuôn sang Đêga drei. Snăn. Snăn klei kâo blŭ anei msĕ mơh kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei. Snăn kâo lŏ mñă kơ knhal tuč anei tơdah ya klei ih mâo thông tin. Si ngă thông tin klei sự đàn áp mơ̆ng Việt Nam dih ĭt kơ pul Đêga Central Highland, mdah pul Montagnard Justice, leh anei lui pul mkăn mă bruă đru ƀuôn sang drei. Jih jang drei đru ƀuôn sang drei mă bruă mbĭt. Đru mbĭt, yua dah drei jing anak Đêga, rah kơtăk Đêga. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dăp ngư, wăt phung dôk hdĭp hlăm čar tač êngao msĕ mơh. Snăn mơ̆ng ngui kơ ih mâo klei suaih pral, leh anăn mâo klei êđăp ênang. Thŭn bhang mrâo giăm truh leh, thŭn hđăp ñu sơrai gao. Jih jang klei hđăp ñu sơrai gao drei phưi jih. Klei čhŏ mrŏ, klei tă tăn drei phưi jih, klei tui duah, klei hơ̆k mơak, klei gŭm gôp, klei đru đĭ yar ƀuôn sang drei, djuê ana drei, hlăm čar dih. Anei jing sa klei yuôm kơ drei, ih jai drei dôk hdĭp ti dlông rŏng lăn ala anei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei.